O jora jotono no sobre jisuni mungbai lamsogo. Kuthui kok sao. Kuthui kok sao hmani belai wano masingsa kok. Belai khnana musungma kok. Boro ba angkha. Bahai ba angkha. Tamo ba saka. Sabo ba khnaka. Mohairo. Baksa baksani bagui hao khnaya kok ngui tongha. Khnana musungma bangsukha. Hayake agi buinu khugo biang kami bo jani. Bufru bo jani kisa misa samarok khnama haibo ungkha. Aborok ba soida saka. Hayake kotma sanamuida saka. Romui manya ngui tongha. Phaidi bini sekang elembak tangsa khuk tanglayana. Ang thiyui hakoro thangkhe ang tamo manma tongnai. Haduli rokda nono lopnai. Abo da nini kubunyo sanai. Lop mung busap berem thamchi butang chuku. Oro David ni resa mungobo bo thimani yagulo tesha resapnani kok sanani man phaiglak hnui samani nugo. Tai se tabukni kami amjaini bororok teibo thimani yagulo kok sapai phimani poito chaglak tei poito chanani kok buya. Abuni berese tabukni modern chiklarok Gen Z Gen Alpha rok chrai rok teibo poito chaglak. Aw obo kubui kokno phia ilembago kwrwngsa jaga kwthwi kok samani tongo. Hake aro a kwthwi tamo kok saka kisa nailayano. Lok busa berem dok butang nui chichar. Aro ani takhuk song tei khorok ba tongo. Borok simi phano oro tekto manphaya tuikhe bo thangui huske rui thung. Aro tangbrui tangbak kwthwi kok samani nukjago. A busabo thimani yagulo Abraham bai a thynai ganangsa kok salaikha. A kok lamo a ganangsa kwthwi nukhungni bagui wanajakma kha baimya nukjago. Bo belai tekto manjagui tongma nugo. Haini bagui bini nukhungni kubun bororok mohai tekto tei tamanthung hnui hus wngdi hnui saru horna musung jangma nugo. Bo aro Abraham no belai khe koiwi saka chwng porio. Ani nukhungno hus wngdi hnui saijadi hnui sao. Tini ni kok khe hus gwnang tei hus kwrwi nukhungni kok. Kok khe ahai nukhungni borok wngkha hus kwrwi kaham hamya sima kwrwi bwskang phainai tekto birimani ojon manya. Tabukni salo kami amchai dophao hus kwrwi nukhung kwbangma tongo. Kaham hamya saimanya thwina thangna siya ubrum jabrum je chatui no tonglaio. Thaisingni elembak busabo porikhe saimano. A thwinai bai bini nukhungni kwcharo hakor kuthuk tongo. Abo haino tabuk busa butui rok bai buma bufani kwcharo hakchalma gap hayakhe hakor kuthuk tongo. Hus gwnang nukhung bai hus kwrwi nukhung belai pherlaio. Kwthang tongsani a thwinai ganangsa bo hus kwrwi wngmani bagui bini nukhung bo haino hus kwrwi khaka. Hus kwrwi nukhung khoroksani ba cherei rokni simi chayaya. Aro okra rokni bo chaya tongo. A okra rok jora tongsani hus wngya ba kaham hamya siniya phwrwngma kwrwi je chatui chao nungo swngcharni tongtui lalang liling tongma bagui no a nukhungni tei bororok bo hus kwrwi wngbaio. Haini bagui dophao parao amchaio kwbangma Gen Z Gen Alpha tongmung hakchalo thangui thangbaikha. Oro joto nukhungno
huskuri hinma kogya. Hus genang bo gobangma tongo. Hus genang nukhungni Gen Z, Gen Alpha borok belai kusuk sinai wansuknai nai. Phia huskuri nukhungni bwsarokle oro buma buphani lamao no himui a tekto no tekto wo klainai. A tekto belai kirima singsa tekto nai. Tui thopchani bagui totara ransaui ma kapnai. Chamungni bial nungmungni ahamuri chichi lala obrum jabrum buino nuktui buino situi teibo birman kotor kotor rogo klainai. Huskuri nukhung rok nainai di jorano kaichomdi sikok mangkho dakait drugs tei tuma rok tongo aborokni yakni yognani belai kutuk wngnai. O Gen Z, Gen Alpha nini yaphao tei phailak. Buma bupha bai belai hakchalo thangui soginai. Borokni wansukma belai juda wngnai. Waini Timothy bwsap beremtham bwtang pangsani simi tangbrui jora wo nugo. Nung o kok no sidi mol paina phuru belai tongkesep wngnai. Borok sakni kaham simi nainai. Rangni bagui khamainai kokotor sanai. Kung chuknai borok lachirinai buma buphani kok khnaya wngnai. Hambai riya wngnai kaitorno suriya wngnai. Borok khairokya wngnai. Maya chaya wngnai. Kok hamya sanai bebagono yaklaiui thamchi kutung wngnai. Borok kahamno naisirnai. Borok bandinai. Kungchugui torsanai. Borok kaitorno hamjakyaui tongthok chathokno hamjakuknai. O buma buphasong norok tini kwthwi bai baksase. Norok tei nukhungo thangui hus wngdi hinui saui maniliya. Tamni hinkhe nini bwsa bwtui phan cheng wngkha bebak nini no swrwngbaikha. Borok tei nono gana phaina rwliya. Nung hakchalo no tongui kha khamui ma tongna klaisinai. Phia Ishwar subrayung kaitor soyong cherai kwtalrokni holongthai bwkhao hamjakma twimuk yorkheba borok hamui mannai. Elenbago sao luk bwsap beremsa bwtang thamchi sinio. Tamni hinkhe kaitor khlaimanya abtei samung mungsa phano kwrwi. Amen.